Ko maunga hoiho nui te maunga Ko awa hoiho inu ai te awa Ko poniponi te iwi e Ko poniponi anō te hoiho. Ooh! He aha kei roto i ngā hanuwiti i te rā nei, Māia? Pata pīnati panana rānei? Pata pīnati, pata pīnati. Pata pīnati! Pata pīnati! Te āhua nei māku te panana. I rongo koe i tērā? I te aha? He pēnei i te waka. Ko wai hoki? E aua, kāore ahau i te kite. He tāne kei te ara waka. He tōneke hōiho tōna. He tāne? He pēhea tōna āhua? Tōna hanga hākere nei. Ki te mau hū kaupoi. Hū kaupoi? Auē hoki! Koia! Kei konei ia! Kia tau e Percy, ko wai? Tāne kikino, Maia! Kei konei ia mōku! E Percy, kei te pai, mā māua koe e tiaki. Ka whakahoki māua ki a koe ki te whare hei. Ka haumaru ia i reira. Me huna tāua i a Puti. Huna i a Puti, mai a wai? Kua tōmuri rawa, kei konei ia! Maia, wairua. Kia ora, Nan. Kia ora, Nan. He tāne kei konei e mea ana kua purere tana pōni poniponi. Kua kitea e kōrua? Kahi, Mohu ana au i oati taua ki te tiaki i a ia, engari. Engari me kaua taua e rukaruki o taua pakeke. Kei a maua te poni. E kī rā. I pūrere atu ia i te mea he tangata hākere tona kaitiaki. Kei te marama, Nan. Kaua koe e tuku i a kia Tāne Kikino. Kei te mārama ahau, Maia, engari nōna te pōni. Engari, Nan. Engari, Nan. Ko heria ōku ringa. Me hoki te pōni ki tōna kaitiaki. Kei te tika i a Maia, me hoki ahau. Kāo e piti. He hoa pirihunga rawe rawa atu kōrua ko Wairua. Engari, e piti, tēnā, kaua e hoki. Nui te aroha ki a koe a haere ake nei. Auē, Puti! Nui hoki to mātou aroha ki a koe. Ā, haere ake nei. Kāore ahau e whakapono kei te poroporoaki tāua Maia. Ahau hoki e Puti. Ai, kei te neke ahau ā tōna wā! Kāti, i whāia e tāua te huarahi tika. Kei te mōhio. Kua kore tāua e rūkahu ki a Nan me Koro. Tika. Mēnā i huna tonu tāua i a ia, kua whānako hōiho kē tāua. Kua rakaina pea atu ki te whare herehere. Koia tonu. Ei! He aha te take e pōuriuri ana to kōrua āhua? Kua hoki a Puti. Ai, ka aroha hoki. Me pāho e au ētahi whitiata hei whakakoa i a koe? Ea. Rawe! Kei konei ētahi whitiata hou autaia tonu kua tukua mai e ngā tamariki e mātakitaki ana i a tātou hōtaka. Tēnā, titiro! I paku harikoa ake. Pēhea koe? Maia? Maia! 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 Ko ia, ko. Maia! He rūkahu katoa! Hei tā Tāne kikino kei te hokona atu ahau! Maia! Kei te rongo koe i ahau? Tēnā koa, āwhinatia mai! I rongo au i a Puti, kei te raru ia. Me tohu tāua i a ia. Mōhio ahau, mōhio ahau he murere te tangata mau pūtu kaupoi. Oh, ka aroha e Puti. Ka pēhea rā tātou? Ka pēhea rā? Hiahia mōhio ahau ka aha ināianei. Tēnā, hoki mai anō e hoa mā, me tohu tātou a Māia.